Бала чактан ук ошо Торатау билләренә килә торгайны. 1 май, 9 май һәрвакыт шул нидә Торатау биленә килеп, зур байрам була торган. Бөтен авыл 5-6 авыл ошо тау башыннан тәһәң танышаң, дуслашаң. Шул яшь егет белән яшь кыз шунда танышканнары күп булды. Мин үзем дә өйләнешкәч, хатынымды ерактан алып кайттым, Баймак районыннан. Хатыным белән туйдың икенче көнне кунакларны озатып беткәч, монда килеп хатыныма күрсәттем. Читләргә китеп йөрергә күп туры килде. Себер тарафларында да, Мәскәүләрдә дә булдым. Шуннан Торатау, безнең менә ничек әйтәем, атай, әсәй һымак безне һагынып көтеп кала, тугандар һымак. Ераклардан күренә ул тау. Шуннан ерактан күренеп калһа, иң якын туганың һымак һагынып кайтып киләһең бит инде. Мына ошо ябай ташка караганда ла Торатаудан ниндәй нисек барлыкка килгәнен күреп була. Менә водоросли, менә болар бөтенләй касандыр тере йәннәр булган бит. Һәр береһе ошонда миллионлаган миллион еллар буена ошонда бергә ташка әверелгән. Менә бәләкәй генә ябай гына ташты күтәрдем, монда ошо ташта ла күренеп тора менә. Бәләкәй генә ниләр тере, менә моллюски монда, ниндәйдер моллюски, ниндәйдер водоросли икәне күренеп тора менә аннан караганда ла менә. Менә карагыз, менә, менә краснокнижный ошо. Единственный, может быть, на земле кем белә, бүтән җирдә теге последний приют инде монда. Мин был як, был Урман-Бишкадак авылының килене. Был якта туып үсмәһәм дә, әмма ләкин дигәнгә үк инде 30 ел элек институтты тамамлагач, укып беткәч, беренче ел эшләп йөргән чакта, яңа ел вакытында өйгә кайттым да, әсәемнәргә кухняла сәй эчеп утырабыз икәүләшеп. Шуннан әсәем белән сәй эчеп утырган чакта, ничектер стенага үземне күтәреп караһам, шундай матур әсәем календарь һатып алган. Ул календарьда бер тау сурәтләнгән иде. Шуннан күземне алмай шул тауга карап утырдым. Әсәем әйтә, был тау кайердә икән ди. Шуннан укып кара ди миңа. Укып караным да Ишембай районы, ул кайердә икән дип уйланым. Ниндәй матур мөхәббәт, шундай матур тау икән дип. Шуннан шул елда тормыш иптәшем белән таныштык. Туйдан соң ошо авылга килеп, килен булып төшкәч, иң нык аптыраганым нимә булды? Ошо тау итәгенә килеп төшүем. Был үләннәрҙе мин хәҙер байтаҡтан бирле йыям инде. Өлөсәйемә, әнейемә өйрәткән әнейем менән Маһир апай Торатау биленә бара торғайнылар бит. Торатауҙың тирәһенән Андыҙмы, Сәҙри Солтанға бара торғайнылар. Мин аларға эйәреп бара торғайным инде. Мына бөтә үләннәр шул әсәйҙән, әнейемдән белеп, күреп йыйҙым инде. Мына һәр бер нәмәне үҙемсә киптерәм, үҙемсә эшләгән булам инде. Торатау билендәге үләннәрҙе, үҙебеҙҙең Уҙамбай үләнен, мына Уҙамбайҙа беҙҙең үләннәр бик күп, эргәлә генә урман, Уҙамбай тип атала бит инде. Һәр бер нәмәне, кәрәк нәмәләр тип шуларҙы йыйҙым инде. Хоҙайҙан рөхсәт һорап, инде үләннәрен әҙерәк кенә өҙөргә рөхсәт бирһен. Мең япраҡ, ана унда ана күренгеләй, мең япраҡ сәскәһе ана ултыра. Хәҙерге ваҡытта инде ҡойолоңҡырап бөткән инде. Шунан мына акациялар ҙа мында килеп үҫеп ултыралар, урын тапҡаннар. Мына ана унда ла этмәй ултыра бит инде. Мына мына шиповниклар, ниләр анда бар, мына Торатау билендә. Торатау башында инде тыйылған, ҡыҙыл китапҡа яҙылған үҫемлектәр үҫә, сәскәләр үҫә, аларҙы алырға ярамай, өҙөргә ярамай. Шул хәтле Торатауға хисләнеп, Торатауымды яҡлар өсөн үҙемдән үҙе шиғыр килеп сыҡты, мөнәжәт. Беҙҙең ауыл бигерәк матур, биш ҡаҙаҡ тип атала, Торатауҙы ваталар, ниндәй матурлыҡ ҡала. Һаҡлайыҡ беҙ Торатауҙы, бирмәйек яуыздарға, уянығыҙ башҡорттарым, сая егеттәр ҡайҙа? Уянығыҙ башҡорттарым, сая егеттәр ҡайҙа?